programa de la RPA Música Músiques, ye director d'esta Casa de Cultura Teodoro Cuesta de Mieres, dende la que tamos ofreciendo esta retransmisión en directo. Con toos vosotros, Ismael Arias. Convocáu el xuráu del 22ª edición del Memorial Silvino Argüelles 2008, a lo llargo del mes d'agostu d'esti añu pola Conceyalía de Cultura del Ayuntamientu de Mieres, los sos votos dieron como resultáu los nomes de les 10 meyores voces del añu, más el nome del meyor gaiteru acompañante de tonada. Na presente edición, esti xuráu tuvo compuestu poles siguientes 13 persones relacionaes con estremaos ámbitos de la música y la canción asturiana: doña Diamantina Rodríguez, don Javier Darroes, don Julio César Baragaño, don José Luis Alonso Rozada, don Fernando Hornosa, doña Rebeca Velasco, don Facundo Fernández Álvarez, don Antonio Moa García, don Saúl Fernández, don Miguel Ángel Fernández, don Xune Elipe, don Ramón Lluís Bande y don Xosé Ambás. Como resultáu de les votaciones llevaes a cabu por toos y cada ún de los miembros del xuráu, les 10 voces elexíes como les meyores del añu 2008 fueron les siguientes: Sergio Agüeros, Lorena Corripio, María José García, Rosario González, José Manuel Robledo Lolo el de Cabranes, Celestino Rozada, Anabel Santiago, Ismael Tomás, Jorge Tuya y Marisa Valle. Y como meyor gaiteru acompañante de tonada asturiana resultó escoyíu Alberto Varillas, lo que firmo nel día de la fecha como secretario del xuráu. Muches gracies. Acabamos de tener nel escenariu a un grupu, a un pequeñín grupu de pandereteres del Artusu, d'aquí de Mieres. Este grupu de pandereteres del Artusu, que ye verdá que ye d'esti conceyu de Mieres, y esto nun lo tengo aquí nel guión, pero voi contávoslo yo, acaba de tocavos una pieza d'esti conceyu, una xirandilla de Mieres, que además enseñóyosla Diamantina. Así que un aplausu pa elles y otru pa Diamantina. Llegaron corriendo, marchen corriendo porque ta faciéndose el mercáu Astur en Cenera y van p'allá agora a volver a tocar. Así que pela tarde, si vos apetez, pa Cenera, ¿eh? Sí, pal pueblu de Cenera. Pal pueblu de Cenera, nel Bache de Cuna. En el conceyu de Mieres. Na cuenca'l Caudal. Podemos seguir así muchu ratu, pero a lo meyor quedamos mal. Vamos a seguir entonces.